dari komunitas korupsi, komunitas lupa si cadel. Kalau cadel nan, mungkin kawan-kawan yang lain lah tahu. Cadel nan urang yang ndak bisa manyabuik ciek huruf dari 26 abjad. Contoh misalnya urang ndak pandai nyabuik huruf R, kemudian awak. Apa, apa? Huruf R. Kalau awak bagi ayam, dia mah kul, kul. Kalau urang kul kan. Kalau cadel di rumah ko, kalau di rumah awak cadel, sakeluarga lah. Cuma namo awak huruf R sadolah nah. Yori Nandi Putra. Kadang kalau kenalan samo cewek-cewek misalnya kan. Iya. Misalnya mau Yoli. Ah, stand up ya. Mambuek kawan-kawan galak memang payah. Payah-payah mudah. Awak yo kadang ndak galak-galak. Kalau ko, kalau awak kawan-kawan mungkin tahu cadel nan urang yang kekurangan, mungkin bisa jadi ndak pandai nyabuik huruf R, yang lain lah. Kalau awak berbicara di panggung teh, kalau kawan-kawan paham, awak kan ndak bisa nyabuik huruf R. Maklumilah, yang R ni ganti jo L. Landi. Landi. Misalnya Yoli Landi Putra. Mang tibo di badai, dia teh hilang tu lah. Awak, yang tadi galak kami. Iyo, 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 Landi. Iyo, apa? Iyo. Iyo, Landi. Iyo, Landi. Ah, kalau ngecek-ngecek tentang cadel, mungkin kawan-kawan lain ado yang kawan-kawan yang cadel, yang mungkin yang ndak bisa nyabuik huruf S, misalnya nyabuik huruf E, pisang busuak masak busuik. Ado yang ndak pandai nyabuik huruf D, misalnya. Kalau awak jujur ndak pandai nyabuik huruf R. Tu teh maleh kadang mamiaro ayam tu mah. Cuman ayam awak ngarati eh. Awak panggia kul, eh, kul Landi panggia lah. Dek, ndak pandai lah nyabuik huruf R lah. Ayam. Lamo 10 minit ah. Dia tahu. Pembahasan kalau awak ado kawan nak hobi manciang. Awak tanyo ke, kalau umpan mamanciang ni ancak disiram jo aia angek, jo aia dingin. Kan kalau jo aia angek kan capek lunak pelet nan. Ancak jo aia dingin lai. Baa nyo, sanang lauak manangkok nyo. Baa nyo, ndak diambuih di lauak nyo makan umpan lah nyo. Ndak diambuih langsuang manangkok lauak nyo. Oh, di sini ado paham eh. Awak baru-baru kawan di urang macam-macam eh. Ndak diambuih lauak, dek lauak lu langsuang ditangkok umpan nyo. Kalau angek tu diambuih lu. Ah. Perkenalan lu nak, namo awak Yoli Landi Putra, atau bisa dipanggil Yoli. Ha, atau Landi. Atau Putra sajo. Tapi biasonyo kalau namo di setiap kawan-kawan, biasonyo dipanggil awak Becex. Nak tu, lah. Becex. Ah. Ah, ilang, ilang. Ndak, dek uda-uda jo abang-abang uni-uni gagah siko ah. Tu teh ilang materi awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lah.